Numpang lewat dulu dah. Dah, aja ya ini. Ngapain bang? Apaan itu? Ini kalau kata orang kebanyakan bilangnya singkong. Tapi kalau kata orang sini nih ada beberapa orang bilang menyebutnya dengan kalimat, dengan kata dangder. Dangder. Gendang geter kali, dangder. Ada aja dah. Gue mau kasih tau nih bang nih, salah satu ciri-ciri singkong yang enak nih, yang empuk nih. Tuh. Ini kalau dikupas nih dia. Iya. Gampang. Udah terkupas udah lihat tuh. Oh, tinggal kelet doang ya? Tuh, gampang kan tuh? Bukan karena ini baru nyabut, bukan? Bukan, karena emang enak. Oh, karena enak ya. Ini niatnya mau diapain bang ini bang? Ini tadinya mau digoreng, sisanya kita mau semur bang. Disemur, emang bisa disemur? Bukan bang, kolak bang. Oh kolak. Semur mah pakai nasi bang. Iya. Iya. Kolak campurin sama pisang, campurin sama bistela bang. Iya, gurih banget ini. Gurih. Ini metik di kebun apa nyabut di mana nih? Kalau singkong bang nggak boleh metik bang. Nyabut. Nah, nyabut. Nyabut di kebun siapa ini? Nyabut di kebun, kita kan ada kebun. Iya, Sekian iya, ribu iya. meter tuh di belakang sana. Pantesan. Apa pantesan? Masih cakep banget ini, masih baru banget. Baru tuh, masih fresh. Tanahnya masih lengket bang. Tuh, tanahnya aja masih kotor. Ini ada tanah bersih bang. Yaudah ntar kalau udah matang saya minta ya. Ya, mari, Ya. Bang, ya. Nah, Ya. Assalamualaikum. Ya.